Dios te bendiga. William y yo queremos darte la bienvenida al servicio de hoy. Qué alegría que estés con nosotros. Sabemos que cuando ponemos a Dios en primer lugar, Él cumple sus promesas y guía nuestros pasos. Queremos el día de hoy, mientras que te acercas a Dios, que Dios te hable a tu vida, hable a tu corazón y también que te dé la sabiduría para tomar sabias decisiones para tu vida y para tu familia. Estás tomando la mejor decisión cuando pones a Dios en el centro de tu vida. Así es. Realmente es un gran honor poder contar con toda nuestra comunidad cristiana, nuestra familia en la fe, a través de las redes sociales, Facebook, YouTube y otras. Como decía Mónica, es una gran verdad. Dios quiere bendecir tu vida. Dios quiere cambiar el destino de tu vida. Tu corazón está herido, tu corazón vive momentos difíciles. En Jesús encontrarás paz y tranquilidad. Queremos invitarte para que junto con nosotros vivas una experiencia reconciliadora, transformadora. Experimenta la paz que da Jesucristo. Queremos invitarte. Somos Ipúa. ¿Quieres saber más de nosotros? Visítanos en nuestra página web. Gracias por acompañarnos y disfruta del servicio. Conocebo nombre, conocebo verdad. Danki, Señor. Awe mainta nos ta duna Bo, Señor, pa nos por invoká Bo nòmber awe mainta, Dios. Danki, Señor, pasobra den Bo nòmber nos a haya, Señor, perdon di nos piká. Nos a haya libertat, Señor, i nos a haya salbashon. Danki, Señor Hesus. Nos ta duna Bo danki, Señor. Hopi, hopi danki, Dios maraviyoso. Gloria na Señor. Aleluya. Mi rumannan, hasi orashon aki. E alabansa manera un orashon. I bisa, Señor, Señor, bin biba. Biba meimei di nos, Señor, den nos desishonnan, den nos kurason, den nos famia, Dios. Sí, Señor, bin biba meimei di nos. I risibí kada alabansa ku nos a bin trese pa bo, Señor. O Dios, kada palabra di mi rumannan, Señor, ku nan ta ekspresá ku nan kurason pa bo, Señor. Aleluya. Gloria na Señor, gloria na Dios. Oh, sí, Señor, bo ta maravilloso, Señor. Danki, Señor. Gloria na Señor. Dios bendiciona cada un di mi rumannan awe mainta. Comenda e persona cu ta banda di bo y bisele, ey, nos tin un Dios tremendo. Amén, gloria na Señor. Nos nunca por lubida, mi rumannan, cu nos tin un Dios tremendo, maravilloso, glorioso. Amén. Nos ta kinana mi rumannan danki na dje. Amén. Gloria na Señor. Amén. Bon, mi ta aprovecha pa mi felicita y mi sa cu tur e damanan tambe awe nos ta felicita tur e tatanan. Amén. Con nos a bisa e tatanan? Pabien di dia di tata, amén. Mi ke bisa boso tur e tatanan pabien. Boso tur, nos ta stima boso masha hopi mes. Verdad cu si? Nan ta un bendicion pa nos bida. Y nos ta bay gradici Señor pa e bida di nos pastor, pasobra e ta nos tata spiritual kinanan, amén. Nos a recibi hopi amor di Dios dor di dje, verdad? Y tambe pa cada un di nos tatanan, amén. Nos ta bay gradici Señor pa nan. Mi ta kere ta un oportunidad bonita, ma bisa, ay, danki Dios mi ta bay dirigi e culto na papiamento. Pasobra mi ta kier haci oracion pa boso. Mi ke bisa boso hombernan, Boso ta hopi importante pa nos den famia, pa e muhénan, pa e yunan. Por ta hopi biaha e nos no sa bisa nan i hopi biaha nan ta hasi hopi kos, bèrdat, pa e dia di mama, pasobra nan ta bisa, ey, un mama so tin, pero tambe tin un tata so. I boso esfuerso, kada bes ku por ta boso no ta papia hopi, pero boso tin asina tantu pasenshi ku nos. Amen. Por kuantu muhénan su su kasá tin e pasenshi? Bisa amen. Amen. Nan tin hopi pasenshi ku nos. Nos ta stima boso hopi mes i nos ta gradisí Dios pa boso bida. Hopi hopi danki pa boso ta ei ku nos. Hopi danki pa boso ta hòmbernan balente i esforsá. Nos ta bai gradisí Dios pa nan. Amen. Señor Jesús, Tata maravilloso. Awe, Señor, ku Bo ta permití nos, Señor Jesús, inisiá e dia aki, Señor, ku alabansa, ku adorashon pa Bo, Señor. Pero tambe, Señor, presentando nos bida, Señor, delante di Bo Dios, nos ta trese, Señor, tur e tatanan, Señor. Danki pa nan bida, Señor. Danki, Señor Jesús, paso nan tei, Señor. Danki, Señor Jesús, pa nan esfuerso, Señor, kada dia, nan pasenshi, pa nan esposa, pero tambe pa Esfuerso pa nan yunan, Señor. Nos ta roga Bo, Señor, bendiciona cada un di nan, Señor Jesus. Laga nan cada dia ta hombernan balente, esforsa, Señor Jesus. Unda, Señor, Bo por obra, Dios, y Bo por bendiciona cada dia famianan, Señor, dor di nan mayornan, dor di nan tata, Señor. Dan, duna nan forsa cada dia, Señor Jesus. Duna nan, Señor, sabiduria pa nan sigui bibi, biba, Señor, cu nan esposa, Señor, cu sabiduria. Pero tambe, Señor, yena nan di Bo, Dios, pa nan por ta un ehempel pa su yunan, Señor Jesus. Danki pa cada baron, danki pa cada homber, pa cada tata, Señor, den nomber di Jesus. Amen y amen. Bo, mi rumannan, nos ta bay e habri palabra di Señor na e buki di Salmo 128. I mi kier pa e salmos aki nos a wordo dedica na e tatanan. Amen. Nos tin cu tuma na serio, no? E, e, ta un tata ta un bendicion. So nos ta bay dedique un parti di e palabra di Señor pa nan. Amen. So tur e damanan nos ta bay lesa e pasashi aki pa nan hunto. Amen. Den nomber di Jesus. Ta bisa, Feliz ta esun cu ta honra Señor, cu ta sigui su caminda. Lo bo come di trabou di bo man, feliz bo ta y lo bay bo bon. Bo esposa, o mati wendruif, bon carga memey di bo cas, bo yunan, spreeknan di olijf rond di bo mesa. Ta esey ta e bendicion di un homber cu ta sirbi Señor. Señor bendiciona bo for di Sion, mare bo por mira prosperidad di Jerusalén tur dia di bo bida. Ojalá bo mira yunan di bo yunan, pas pa Israel. Amén. Y nos por bisa pas pa Aruba. Amén. Y cu Dios bendiciona e hombernan cada dia. Amén. Cu bo esposa lo ta un bendicion pa bo, bo yunan tambe hombernan. Amén. Nos ta bay duna un aplauso pa tur e tatanan awe mainta. Amén. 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 Gloria na Señor. Saki mi rumannan tambe ta parte di ta cristian. Amén. Y por ta si tin un homber kinan cu bo bisa no, mi no, mi no ta un tata. Pero bo ta un homber. Un homber cu bo ta hopi importante den bo cas pa bo esposa, pa boso tambe hombernan. Danki pa boso esfuerso. Amén. Bon, gloria na Señor. Nos ta bai canta un alabanza mas pa Señor, paso tambe tin un evento despues di servicio pa e dia di tata. So nos ta bai probecha e tempo pa glorifica nos Tata maravilloso. Amén. E merece tur e alabanza y tur e adoracion. Amén. Gloria na Señor. Gloria na Dios. Amén. Nos ta salvá. Amén. Gloria na Señor. Bon mi rumannan, mi ke pa boso tuma asiento awe mainta. Mi ke invitá nos ruman Mónica i nos ruman Bella pa nan tuma ofrenda di iglesia. Nos a bin ku un ofrenda. Amén. Nos a bisa, ey, Dios a bendishoná nos. Awe nochi nos ta kiná na e evento yamá Ban Bek Kaya. E ta un evento kultural, pero anos manera e Iglesia Pentecostal Uní di Aruba no kier a keda atras. Nos kier a uni na e evento aki pa hasi algo hopi speshal, kompartí e evangelio di Dios, probechando e multitut ku ta bai tin awe i probechando e komunidat di Aruba. Loke nos kier ta pa comunidad di Aruba duna nos su perspectiva di loke ta evangelio y di loke ta e mision di Señor. Dios les bendiga, hermanos. Estamos en Mission 2025 Aruba, con más de 100 carros en nuestra caravana, impactando Aruba con el mensaje del Evangelio de Jesucristo. A todos ustedes, oraciones y que Dios nos siga respaldando. Misión 2025. Bueno, estamos en este momento en nuestra caravana, nuestra gran caravana que estamos aquí, como pueden ver, la iglesia está haciendo presencia en la isla de Aruba. Estamos aquí en el evento de Mission 2025, anfitrión Aruba. Aquí estamos, nos conseguimos en la capital, como les mencionaba, en Oranjestad. Y atrás de mí ya viene la caravana del Señor. Vienen los hermanos, estamos emocionados, estamos cumpliendo la misión. Aquí están los hermanos, están llegando con la bandera de Mission. Den e tempu aki mi ruman tur kos ta bin dor di inteligencia artificial y tur e kosnan asina y mi kier invita cada cristian tambe mester conoce pa asina mes por bay un tiki mas leu pero tambe asina mes pa poni cuidao kiko ta bon kiko no ta bon amen con nos por bay cune con e ta ayuda nos den diferente kosnan pero tambe con nos mester tin algun control Tur eseinan nos lo bai hañ'é djavierna shete or di anochi. Nos ta guarda iglesia, kada persona, muchanan, boso ta bon bini. Amen. E rumannan ku lo bai duna e siñansa aki, e konferensia aki, nan tin konosimentu di dje. Amen. Anto e ta hopi importante. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Bon nos tin un flyer, mi no sa si nos por pone e flyer. Bon bini y e tin cu lo bay o lo bay siña esaki ta esun di e regnan social, esnan cu ta encarga di dje y sigur sigur e lo bay ta un bendicion pa cada un di nos. Amen. Gloria na Dios. Tambe rumannan e djasabra cu Dios su poder nos tin un dia di mantencion di tempel. Amen. Nos tin un dia importante tambe y e ta mantencion di tempel y nos kier invita diferente rumannan. Esaki ta hopi importante, e luga aki ta e luga unda iglesia di Señor ta reuni pa alaba Dios. Amen. Pa duna alabansa na nos Dios y ta hopi importante pa nos cuida di dje. Nos a traha hopi duro pa e tempel aki. Amen. Nos a traha hopi duro basta aña caba, hopi esfuerzo, hopi compromiso, nos a duna nos voto, nos ofrenda, nos a contribui, pero tambe nos mester cuida di dje, amen. Nos mester haci mantencion di dje y nos mester drecha tur cos cu por ta dor di e tempo e no ta bay bon, pero nos kier invita cada ruman cu ta haci parti di iglesia pa yuda nos djasabra ku Dios su poder. Amén. Bon rumannan, mi kier invita boso pa lanta para nos lo bai lesa e palabra di Dios awe mainta. Prome buki di Timoteo, Timoteo capítulo kuater vers dieseis. Un di Timoteo capítulo kuater vers dieseis, nos lo bai lesa e palabra di Dios, amen. Siman pasá nos a kuminsá ku e pasashi aki, amen. Nos a kuminsá kuné i m'a bisa ku lo bai purba di siña kada frase di e pasashi aki, amen. E ta bisa asina, Boso ta kla kaba? Amen. Ban lesa huntu, please. Keda kuida bo mes i paga tinu na loke bo ta siña otro hende. Sigui hasi e kosnan ku mi a bisa bo aki, pasobra si bo hasi nan lo bo salba bo mes i esnan ku ta Scucha bo. Amén. Gloria na Dios. Den otro version e ta bisa asina, Paga bon tino na bo mes i na bo siñansa. Perseverá den e cosnan aki, pasobra haciendo esaki lo bo sigurá salbacion, tantu pa bo mes como pa esnan cu ta tende bo. Amén. Gloria na Dios. Rumannan, boso por tuma asiento. Awe mainta mi ruman y amigo y persona cu lo bay sigui e siñansa aki dor di e regnan social, nos lo bay siña palabra di Dios of e luna aki nos a bin cu e topico di vida cristian. Amen. Henter e luna aki nos a bin cu un topico hopi importante, e topico ta vida cristian. Amen. Y mi ruman y mi amigo, eh, nos a bin siñando over di kico ta vida cristian y m'a bisa caba, e ta un vida y e ta un vida diferente. Y cada persona mester comprende algo, mi ruman y mi amigo, vida cristian ta influencia tur cos den nos vida. Pasobra mi no por bisa ku mi ta kristian pero mi ta lanta mi yunan mane mi ta pensa. No, bida kristian ta influensia kon nos ta siña nos yunan. Nos no por bisa mi ta traha pero pero mi ta kristian pero mi ta traha mane mi ta pensa. No, bida kristian ta influensia kon bo ta traha. Si bo ta hasi negoshi, bida kristian ta influensiá kon bo ta hasi business i tur eseinan. Amén. I esei bida kristian ta influensia tur kos di nos bida. Amén. Ma nos a bisa kaba, nos no por bisa ku nos tin, mi ruman, un pensamentu paden pero nos ta aktua di otra manera. No. Normalmente un hende no por separá e e pensamentu di dje di su komportashon. I dor di esei nos a bin ku e tópiko siman pasá. Siman pasá nos a bisa nos mester pone kuidou promé ku kiko? Di ken nos mester pone kuidou promé? Di nos mes. Amén. Hopi hende ta bisa, ey, e doktrina. No, no. Promé bo mes. Amén. Promé bo mes. Nos mester kuida di nos mes. I tene kuidou, mi ruman, si nos komportashon no ta bai di akuerdo ku nos doktrina, hende no lo bai kere den nos doktrina. Dor di esei ta promé nos komportashon. Amén. Si nos komportashon no ta mané Dios ta bisa, mané Beibel ta siña, anto bo por papia hopi di Dios, hopi ku tin un Dios úniko, ku e ta santo, pero hende lo bai bisa bo, Mi no ta kere. Dikon? Pasobra bo ta papia di doktrina, pero bo komportashon no ta laga mi wak esei den bo bida. Amén. Mi ruman i mi amigo, i nos a papia di importancia di nos pone cuidao ariba nos mes. Amén. Pero awe mi lo kier sigui cu un topico cu ta uni cu esun di cuida bo mes. Amén. E no ta separa i ta cuida e doctrina. Tene cuidao cu e doctrina. Amén. Ban repiti cu mi please. Tene cuidao cu e doctrina. Atrobe please. Tene cuidao cu e doctrina. Amen. Mi ruman y mi amigo, nos mester tene cuidao cu e doctrina. Amen. E doctrina ta, nos a bisa caba, e ta e, e columna, e columna vertebral di nos fe. E ta esun cu ta sostene nos fe. M'a bisa caba tempo pasa, e ta mane un muraya. Amen. E ta mane un muraya cu ta cuida e cada un di nos, kico ta bin di afo, pero tambe kico nos tin paden. Amen. Ban bisa amen. Mi ruman, nos tin influencia di hende di afo, pero tambe nos tin personanan den iglesia cu tin biaha nan ta bin cu un creencia cu no ta mane Bijbel ta bisa. I nos mester pone cuidao cu esey. I kico ta sostene i kico ta mane un muraya cu ta yuda nos pa para firme? E doctrina. Amen. E doctrina ta bisa mi no, no ta mane pastor ta bisa, no, ta mane Bijbel ta bisa. Amén. No ta manera un persona di iglesia. No, ami tin basta experiencia. No, no, no ta manera persona ta bisa. Ta manera Bijbel ta bisa. Amén. Y doctrina tambe ta cuida nos di influencia cu ta bin di afó. Amén. Pero tambe, mi ruman y mi amigo, e doctrina, e doctrina cu nos tin den e Palabra di Dios, ta yuda nos pa nos no tin un sincretismo. E palabra sincretismo ta un mezcla. Tin hende ku ta hasi un meskla di bida di kosnan di mundo ku e kosnan di fe. Amén. I nan ta hasi e sinkretismo ei. I nan ta kana asina. Tin, nan ta tuma kosnan di mundu, ta, nan ta tuma kosnan ku nan ta pensa, nan ta kere, pero tambe nan ta tuma kosnan di Beibel. Pero mi ruman i mi amigo, e doktrina ta yuda mi pa mi por komprondé. No, mi no por hasi un sinkretismo di e kosnan di mundo ku kosnan di Dios, kosnan di Beibel. No, e Dios, e kosnan di Dios ta kosnan di Dios. Amén. E doktrina ta e doktrina ku Dios a wòrdu establesí pa kada un di nos por haña salbashon. Amén. Ban bisa amén. E doktrina tambe ta yuda nos pa nos por laga sa i nos por komprondé ken ta nos Salbador. Amén. I kon e ta hasi e salbashon ku nos tin awor. Kon nos por konosé esei? Dor di e doktrina. Amén. Mi ruman i mi amigo, nos mester komprondé. Hopi hende sa ken Dios ta, nan ta bisa, E ta mi Salbadó. Ok, pero nan no sa kiko el a hasi pa duna nos salbashon. I dor di dje, hopi hende no ta no ta apresiá e salbashon ku nan tin. Dor di dje, hopi hende no ta komprondé e bendishon, e e e kosnan tan grandi ku nos tin ora nos tin salbashon. Amén. Pero tambe mi ruman i mi amigo, e doktrina ta yuda nos pa nos por komprondé. tur e kosnan ku Dios a hasi pa nos, kiko tin den Beibel i kiko no tin den Beibel. I mi kier duna bo un ehempel. Tin hende ku nan ta bisa tin purgatorio, pero Beibel no ta no ta papia di dje. Amen. Beibel no ta papia di dje. Tin hende ku ta bisa si bo ta guarda sabat, dia djasabra, anto bo tin salbashon, pero Beibel no ta bisa asina. E no ta pa nos, e tabata un pakto di Dios ku pueblo di Israel. Amen. No ta pa nos. Pero si nos no tin conocimento di e doctrina, nos ta, ey, mi ruman, nos ta lastra fo'i di diferente pensamento di hende. Amen. Boso ta akinan cu mi, mi ruman? Tin diferente hende cu nan ta bisa, ey, nos a wordo baptisa pa mortonan, pero Bijbel no ta bisa asina. Ku nos ta baktisá pa mortonan, no, nos ta baktisá den nomber di Jesucristo pa pordon di nos pikánan. Asina Beibel ta bisa. Amén. Tin hende ku ta bisa tin dos diosnan, pero Beibel ta bisa ku tin un Dios so i no tin mas. Amén. Mi ruman, tin hende ku nan ta bisa, nos lo bai biba despues ku Dios a bini a manifestá, nos lo bai biba den e mundo aki. Pero Beibel no ta bisa asina. Beibel ta bisa ku nos morada ta den reino di shelu ku Cristo Hesus. Amén. Mi ruman i mi amigo, tur eseinan ta doktrina ku nos ta haña den Beibel. Pero, kiko mester kada kristian pone kuidao? Lesa Beibel. Purba di konosé e diferente doktrinanan ku Beibel ta siña nos pa nos no por, pa nos no estraviá nos fe, pa nos no por perde. Amén. Tambe nos a bisa, mi ruman, e doktrina ta duna nos identidat, unidat i seguridat. Amén. Amén. Rumannan, apòstel Pablo el a bisa, Tene kuidao ku bo mes i ku e doktrina. E ta uní. E e letter i, esun ku nos ta bisa, Pone kuidao ku bo mes i ku e doktrina, e ta un konhunshon, e ta uni un ku otro. Esei kier men, e ta pone un ku otro den mesun altura. Pero mi ruman, tur dos tin hopi importansia, pero no lubida, Comenzá promé cu bo mes, cu bo, cu bo carácter cristian. Amén. Mané un cristian, mané un persona cu ta conoce Dios, mané un persona cu mi ruman y mi amigo cu sa kico Dios kier di dje. Hopi biaha y m'a bisa caba tin rumannan cu nan tin hopi conocimento di e doctrina, pero su bida cristian ta laga wak hopi cosnan cu Dios no ta aproba. Y hende ta bisa, E no ta parse un cristian. E ta papia bunita, e sa, pero no ta parse un cristian. Mi ruman y mi amigo, e dos frasenan ey, e dos palabranan ey cu Pablo a bisa na su disipel Timoteo ta hopi importante. Pone cuidao cu bo mes y cu e doctrina. Amen. Amen. Mi ruman, esaki no ta un pensamentu di Pablo den un momento so. No, mi kier invita boso pa comprende esaki. Ora Pablo escribi pa iglesia di Corinto, el a bisa, Ey, m'a purba di siña Jesus y Jesus crucifica dilanti di boso. Esei kier men, apostol Pablo tabata un homber basta sabí, ku basta konosimentu, pero el a bisa e úniko kos ku m'a purba di siña pa iglesia di Korinto tabata ober di Jesucristo i e obra di dje den e krus di Kalvario. Amén. Amén. Ora Pablo a ba a manda e karta, e brief, pa iglesia di Galationan, el el a bisa, Ey, mi kier bisa bo algo, boso mester tene kuidao di no bolbe na e pensamentu di e lei. Anto, mi ruman, si nos ta wak esaki, ora Pablo el a escribi pa cada iglesia, el a duna orientacion ariba e doctrina. Ora el a escribi pa iglesia di Colosas, el a bisa iglesia di Colosas, Pone cuidao cu diferente filosofia cu lo bay bin. Nan tabata. Nan tabata rondoná di diferente pensamentu i filosofia. Mi ruman, asina mes nos ta bibando awó. Nos bida nos ta rondoná di diferente sorto di pensamentu, filosofia, koriente. Hende ta bisa un kos, otro ta bisa otro kos. Pero mi ruman, ora Pablo a skribí pa iglesia di Kolosa, el a bisa, Pone kuidao ku diferente filosofia. Amén. Ora Pablo a skirbi pa iglesia di Filipo, el el a bisa, Ey, tene cuidao pasobra tin hende cu ta enemigo di e cruz di Cristo. Ora Pablo a skirbi pa Timoteo, el a bisa, Timoteo, pone cuidao cu e doctrina. Amén. Esey kier men, mi ruman, e no ta algo nobo den Bijbel. E no tabata un palabra pa Timoteo so, no, e tabata orientashon pa tur iglesia i ta orientashon pa e tempu ku nos ta bibando awo. Nos mester pone kuidao ku nos doktrina i kada kristian mester pone kuidao ku su mente i kiko ta bini ariba su mente i kon e ta komportá den relashon di e doktrina kon ta bai su komportamiento, su komportashon. Amén. Pero mi ruman, esaki no ta bin so di di e tempu di Pablo 2000 aña pasá. No, no. Den hofi di Edén, bo sa kiko a purba, kiko diabel a purba den e momento ei? E kos ku el a purba tabata pa kibra e doktrina di Dios. Dios a bisa un kos i diabel a bisa otro kos. Amén. I mi ruman i mi amigo, den e tempu ei, tende bon, den e tempu ei no tabatin Facebook, ni YouTube, ni Instagram, ni otro kosnan asina. Dies minut, diesinku minut, mi no sa kuantu Eva a papia ku diabel, pero den diesinku minut, binti minut, mi no sa kuantu tempu a dura, diabel a kibra E doctrina cu Dios a pone ariba Adan y Eva, Ey, boso mester obedece, boso mester guarda esaki y esaya. Ey, mi ruman, no tabatin tanto influencia cu nos tin awo. Amén. Y si el a logra kibra esey den e tempo ey, ey, mi ruman, den e tempo aki, abo y ami mester pone mas cuidao ainda cu nos bida, cu nos doctrina, cu nos fe. Kiko ta bini ariba nos mente? Kiko un persona ta bisa? Amén. Amén. E buki di Promé di Timoteo capítulo 4 vers 1. Un di Timoteo capítulo 4 vers 1 ta bisa. Pero di otro banda, Spiritu Santu ta bisa bon kla, amén, bon kla, ku den e último dianan lo tin hende ku lo nenga nan fe, pasobra nan ta sigui spiritu ku ta engaña hende i siñansa di kiko? Di kiko? Mi ruman i mi amigo, tin hende i por ta nan por lanta fo'i di nos tambe. Mi sa di hende di iglesia den diferente lugarnan ku nan a bin ku kosnan robes. Mi sa di hende di iglesia ku un tempu nan a dura, nan a kana den e kaminda di Dios, pero despues nan a bin ku diferente kosnan. Mi ruman i mi amigo, Beibel ta papia di dje i ta bisa nos pone kuidao. I abo i ami nos mester pone cuidao. Amen, amen. Mi ruman, Pablo a bisa Timoteo, Timoteo, tende bon, bo mester pone cuidao cu bo bida i cu e doctrina. Pone cuidao cu bo bida i cu e doctrina. Ora Pablo a bisa esei, Timoteo tabata pastor di iglesia di Éfeso. I e situashon ku tabata rondoná e tempu, e konteksto di iglesia di Éfeso, tabata un tempu, mi ruman, unda tabatin hopi influensia, siñansa falsu, espekulashon, diskushonnan ku no tabatin ningun propósito, maestro, diferente maestro ku a bin o nan a purba di bin ku otro siñansa. Pero mi ruman i mi amigo, Dor di dje, Pablo a bisa Timoteo, Pone kuidao ku e doktrina. Amén. Pone kuidao ku e doktrina. Tene kuidao ku bo fe. Tene kuidao ku e siñansa ku bo a risibí. Amén. Amén. Ban bisa amén. E buki di Promé di Timoteo capítulo un vers tres te cu shete Bijbel ta bisa, Pero di otro banda spiritu, si, ma lesa e caba? Ok, pero di otro banda spiritu santo ta bisa bon cla cu den e ultimo dianan lo tin hende cu kico? Ku nan lo bai nenga su fe pasobra nan ta sigui e spiritu ku ta engañá hende i siñansa di demoño. Ban sigui e bers siguiente. E siñansanan ei ta bini di e gañadónan kiko? Hipókrita ku no tin niun klase di heful i ta hende ku ta aktua komo si fuera a kima nan konsenshi ku heru kayente. Mi ruman i mi amigo, esei ta e realidat di mundu. Esei tabata e orientashon den e tempu di apòstol Pablo, pero tambe ta den e tempu di awe. Tin hende ku nan no ta wori ku e fe, nan no tin no ta wori ku e siñansa, i mi ruman, nos mester pone kuidou. Na Aruba mes m'atende ora nos tabata den nos programa di radio un aña, dos aña pasá i M'a topa ku diferente hende ku a bin ku diferente sorto di siñansa ariba radio, ariba diferente emisora i nan a bin ku tópiko ku bo a pensa, ey, dikon un persona ta bisa un kos asina? Dikon e persona aki i na i hopi hende na Aruba ta tende esei? Mi ruman i mi amigo, nos ta rondoná di diferente situashonnan di influensia di diabel, influensia di diferente sorto di filosofia, pero tambe, mi rumannan, hende ku a bin ku pensamentu ku nan no ta wori si nan ta kibra bo fe, si nan ta kibra bo pensamentu. I abo i ami nos mester pone kuidao ku nos fe i ku nos doktrina. Amen. Amen. Dos kos Pablo a bisa, kuida bo bida i kuida bo doktrina. Amen. I mi ruman atrobe, tur dos ta kana huntu. Tur dos ta kana huntu. Amen. Amen, amen. Boso por bisa amen. Tende bon, e doctrina sin carácter cristian ta produci un persona legalista. Bo a topa cu hende legalista? E no ta biba mane Dios ta bisa, pero e ta bisa asina mester ta. E ta un legalista. Anto, e doctrina sin carácter di cristian ta produci hende legalista. Pero e carácter cristian, tende bon, un persona cu tin un carácter di cristian ta comporta manera un cristian, pero no tin doctrina, e ta produci diferente sorto di cristiannan, sincero pero confundi. Boso ta comprende esey? Un persona cu tin doctrina pero no ta comporta mane un cristian mane e Bijbel ta bisa, e ta un legalista, tur cos ta, pero no ta, e no ta obedece pero e kier aplica mane e ta pensa y mane Bijbel ta bisa, si ta bisa asina pero e mester biba prome. Pero di dos, mi ruman, si nos tin un cristian cu e tin, e ta un bon cristian, un bon hende, ta bini iglesia, ta canta, ta sirbi, tin amor, pero no tin doctrina, cualkier dia e ta sali cu cualkier cos. Pasobra no tin un fundamento, no tin un fundeshi, no tin, no por para, no por tin stabilidad den su vida. Amen. Boso por bisa amén. Gloria na Dios. Mi ruman, ora Pablo a bisa Timoteo, poni cuidao. E frase ei, tene cuidao, ta nifica poni tino ariba bo mes. Poni tino, vigila constantemente bo vida. Mantene bao di observacion bo vida. Mi ruman y mi amigo, mester poni cuidao cu nos vida. Esey ta e responsabilidad di cada un di nos. Pastor, bo no ta yama mi. No, pero mi ruman y mi amigo, m'avisa dianan pasa, no ta facil. Si, si pa William cuida su mes ta un tiki dificil. Bo sa pa cuida famia y cuida 250 hende cu nos tin, no ta facil. Amén. Amén. Cada cristian tin un responsabilidad dilanti di Dios. Ey, dikon m'a pensa asina? Ey, dikon m'a comporta asina? Dikon m'a bin ku e pensamentu aki? Dikon m'a m'a bisa e kos aki? No, e no ta manera Beibel ta bisa. Algu no ta kanando bon den mi bida. Dikon mi ta mi ta sinti e kos aki? Mi ruman i mi amigo, esei ta e importansia ku kada un di nos mester poni na e frase aki, Poni kuidao na bo mes. Vigilá bo mes. Habri wowo, no ku otro persona. Siman pasá m'a papia hopi di dje. Bo prinsipal enemigo no ta otro hende. No, no. Bo prinsipal enemigo ta esun ku bo ta wak tur mainta den spil. Esun ku bo ta wak ku bo ta awe mainta bo bo a lanta, bo a para dilanti di spil, bo a purba di tur kos keda bon kla, bèrdat? Bo a hasi limpi bo Face, bo cabey, bo ta drecha tur cos, bo paña, bo ta cuida, bo ta poni nechi den tur cos, berdad? Bo ta cuida tur cos. Mi ruman y mi amigo, cu esey cu bo ta cuida, poni hopi cuidao. E no ta comporta mane mester comporta. Amen. Pero nos mester poni cuidao tambe, mi ruman, cu e doctrina. I e palabra doctrina, mi ruman, ta nifica siñansa, instruccion. Tende bon, e doctrina ta nifica siñansa, instruccion. I tende bon, e ta e curpa di berdad cu nos a wordo ricibi di parti di Dios. Boso ta comprende esey? Mi ruman, e doktrina ta e siñansanan ku nos tin den Beibel ku nos a risibí di parti di Dios pa nos por kana manera Dios kier ku abo i ami nos kana den e bida aki, den e mundo aki, den nos fe. Amén. I dor di esei, abo i ami nos no por bin ku un sinkretismo, ku un meskla. No, mi ruman, nos mester sigui manera Beibel ta sigui. Ane Beibel ta siña. Amén. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Boso por bisa. Amén. Den e buki di Promé di Korintionan kapítulo 3 vers 11, apòstel Pablo a bisa, Niun hende por bin ku otro fundamentu, niun hende por bin ku otro fundeshi. Nos tin un fundeshi kaba i e fundeshi ku nos tin ta esun ku Cristo mes a siña nos. Amén. Ni un hende por bin ku otro sorto di doktrina, ni un persona, no, mi ruman, nos tin un doktrina, nos tin un kurpa, un kuerpo di doktrinanan ku abo i ami mester konosé di Dios. Ban bisa amén. Amén. Mi ruman i mi amigo, e doktrina ta e mapa ku ta impedí pa iglesia perde su kaminda. E doktrina ta e GPS di e kristian. Amén. E GPS. Mi mester bai nort, kiko hende ta bisa mi? Mandame bo location. Mandame bo location. I mi ta yega. Dikon? E lo bai guia mi. Amén. E lo bai guia mi. E ta bisa mi sigue stret tres tres kilometer, bira manda drechi, bira manda links. Ey, bo mester bai asina, sigui stret. Mi ruman i mi amigo, e doktrina ta e GPS pa e kristian, pa no hasi manera ta pensa, pa otro hende no bin ku otro influensia. No, mi ruman, e ta e GPS ku ta guia mi. Amén. Amén. I mi ruman tende bon, e enemigo sa ku e por kibra un iglesia of un cristian of un famia si e ta kibra su doctrina. Tin cosnan ku no no lo bai saca un cristian fo'i di iglesia, pero si nos no ta poni cuidao ku nos doctrina, mi ruman poni cuidao kuné, pasobra e por tira mi afó. E por hiba mi den e caminda robes. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi ruman y mi amigo, si un persona no tin un conocimento cla di kico ta e doctrina, mi ruman, e por pensa cu si e ta haci pica, no tin consecuencia. Asina ta e doctrina. E doctrina ta yuda mi pa mi por comprende ken Dios ta. E ta yuda mi pa mi por comprende cu e pecado ta tin consecuencia, e ta bin cu consecuencia. Amen. Amen. Mi ruman y mi amigo, doctrina ta proteha iglesia. Y dor di esey, mi ruman y mi amigo, abo y ami nos no por gana un bida cristian sin conocimento di e doctrina. E ta manera subi un auto, bo no tin conocimento y bo ta subi ariba un auto, pero bo no tin un GPS. Bo por core tur dia, pero bo no ta yega. Si un cristian no ta purba di conoce e doctrina, mi ruman, tur dia bo ta kibra e doctrina, e ley di Dios, e norma di Dios, pero bo ta pensa cu bo ta bon. Boso ta comprende esey? Si mi no sa, si mi no tin conocimento di e doctrina, si un cristian no ta tuma tempo di su bida lesa Bijbel y conoce di e diferente doctrina di Bijbel, mi ruman y mi amigo, e ta manera un persona cu ta subi ariba un auto. Y no tin un GPS y e no ta conoce e lugar unda e ta. E por core, e por pasa cerca e lugar unda e mester bay, pero e no ta conoce, e no por yega. Asina men lo bay sosode cu un cristian cu no tin conocimento di doctrina. E por cana, e por bini, e por bay, pero e no lo bay yega. Amen. Boso ta aki nan cu mi, mi ruman? Bijbel tambe ta bisa nos den e buki di Hechonan capítulo 20 vers 29 di diferente desviacion doctrinal. E apostel a skirbi y el a bisa, Ey, boso mester poni cuidao, pasobra lo bay drenta cerca boso lobonan rapaz. Amén. Hende ku ta bin, ku ta mustra un kara, un face, pero paden e tin otro kos. Amén. Amén. I mi ruman i mi amigo, nos ta haña esaki den Beibel. I si nos ta hañ'el, abo i ami nos mester poni kuidao. Amén. Tende bon. Mi sa ku despues ku mi no t'ei mas, kiko? Lobo feroz Asina Beibel ta yama esun ku ta bin ku otro sorto di doktrina. Lobo feroz lo bini meimei di boso, i nan kiko? Lo no spar e kiko? Mi ruman i mi amigo, nan lo bai kibra nos fe i nos doktrina si nos no tin konosimentu di dje. I tende bon, mi ruman. Si bo ta desviá un tiki so, despues di un tempu bo desviashon ta basta grandi. Sí? Normal, normalmente hende ta kibra un, un pida so, algo asina chikito, pero si bo ta tuma un direkshon, si mi tin un kaminda unda mi mester kana un kilometer, pero si mi ta desviá Un, un grado so, mi ruman, un grado so. Pero un grado so den un kilometer ta mustra ora mi ta yega yanan, ta basta meter kaba. Amen. Mi ruman i mi amigo, nos no por desviá di e doktrina. Bo no por bisa, no, mi ta kere ku tur hende ta kere den Dios. No, no, no ta, no, por ta tur hende ta kere den Dios, pero kon nan ta kere den Dios? Boso ta komprondé esei? Dianan, dia, dianan aki nan a mustra mi un, un video di un pastor di un iglesia aki na Narua, nan tabata di bailamento i hopi kos. Mi ruman, por ta nan ta hasi i hende ta be, oh, esei ta bon. Oh, e ta bon, sí, pero mi ruman, kiko Beibel ta bisa? Kiko Beibel ta bisa? Esei ta e diferensia. I si bo ta desvia un tiki, despues di un tempu bo ta perdi kaba. I esei ta e problema. Mi ruman i mi amigo, nos mester konosé e doktrina. Amén. Amén. Ruman i mi amigo, Pablo a bisa na Timoteo, Timoteo, bo ta un guardadó di e doktrina. I ruman ku ta akinan, e no ta di pastor so. Bo mester guarda e doctrina. I no mane bo ta pensa, mane Dios ta bisa. I den e pasashi ku nos a lesa, mi ruman, den diferente parti, Pablo a bisa Timoteo, tende bo, i no ta un conseho, no, tabata un imperativo. I boso sa kiko ta un imperativo kaba, berdad? E ta un ordo di parti di Dios. Un impera ora den gramática nos a haña un ordo, nos ta yam'ele un imperativo y un imperativo ta algo cu no tin opcion dilanti di dje, abo y ami nos mester obedece. Y Pablo a bisa Timoteo, guarda. Despues el a bis'ele, mantene e doctrina. Boso mester guarda e doctrina, boso mester, bo ta un guardadó di e doctrina. Amén. Mi ruman y mi amigo, cada un di nos ta un persona cu mester cuida e doctrina, guarda e doctrina, mantene e doctrina, proteha e doctrina. Gloria na Dios, gloria na Dios. Ban bisa gloria na Dios. Mi ruman, un doctrina corecto ta cuminsa cu un vision corecto di Dios. Atrobe, un doctrina corecto ta cuminsa cu un vision corecto di Dios. Y si nos no tin un vision corecto di Dios, mi ruman, nos lo bay pica y nos, nos lo bay drenta den cosnan robé y nos ta pensa cu nos ta bon. Nos ta practica cosnan di mundo, pero nos ta pensa. Nos ta señala otro hende, pero nos no ta wak nos vida. Amén. Y mi ruman y mi amigo tende bon. Un idea chikito di Dios ta produci un vida cristian chikito. Amén. Un idea chikito di Dios ta produci cristian chikito. Amén. Comporta Felipe. E ta grandi. Amén. Pero den e doctrina. Ey, mi ruman, si nos no tin un idea cla di ken Dios ta, asina nos fe ta dilanti di dje. Asina nos lo bay comporta. Tin cristiannan cu no ta conoce Dios. Nan ta gusta bin iglesia, pero dicon bo ta bin iglesia? Pasobra boso ta canta bunita. Sí, pero eso no. Eso no. Dikon bo ta sinti bon den iglesia? No, pastor, bunita bo ta sinti Dios su presencia, sí, pero eso no. Está importante. Pero mi ruman y mi amigo, abo y ami nos mester algo hopi cla den nos vida, ken Dios ta. Y nos mester conoce Dios, mane Bijbel ta bisa, e ta un Dios grandi, poderoso, único. Amén. Ken Dios ta pa abo y ami? Ken Dios ta? Bijbel ta bisa cu e ta cu nos tin un Dios, no dos ni tres. E no ta un persona cu e por dividi. No, no, nos tin un Dios so, asina Bijbel ta bisa. Den buki di Deuteronomio capítulo 4 vers 35, Bijbel ta bisa, boso mester sa cu tin un Dios y no tin otro. Amén. Tin un Dios y no tin otro. Na bo, na bo esaki a wordu mustra, pa boso por sa cu Señor e ta Dios y kico? Mi ruman no tin otro. Esey ta algo cu cada cristian mester conoce den su vida. Den Deuteronomio capítulo 4 vers 39 e ta bisa no tin otro den shelu ni tera, tin un Dios so y no tin mas. Amén. Sabí anto awe y considerá den bo curazón cu Señor e ta Dios na unda? Ariba den shelu y abao riba tera y kico? Nos mester sa esey. Nos mester konosé esei. E buki di Deuteronomio seis kuater e ta bisa, Tende Israel, Señor bo Dios e ta un Dios so. Amén. Skucha Israel, Señor, Señor so ta nos Dios. No tin otro. Amén. Y un persona mester conoce esey, mi ruman. E no ta algo cu, cu bo ta bisa, mi ta bay iglesia, mi no sa kico iglesia ta siña, kico iglesia ta eh, predica, pero, pero mi ta bay, mi ta sinti bon. No, mi ruman. No mester conoce doctrina. Amén. Bo mester conoce e doctrina. Amén. Amén. E buki di Deuteronomio, di Isaías 43, nos a siña basta uh, over di diferente pasashi aki, pero ban pasa un tiki ariba dje. Isaías 43, vers 10 y 11. E ta bisa, Tende Israel atrobe, boso ta mi testigu, israelitanan. Señor ta bisa boso, e pueblo ku m'a skohe pa ta mi sirbidó, loke mi ke ta pa boso sa konfia i komprondé ku ami ta kiko? E úniko Dios. Promé ku mi no tabatin niun sorto di Dios, i despues di mi tampoko niun lo no eksistí. Mi ruman no tin otro Dios. Ruman ku ta akinan iglesia di Señor, esaki ta algu ku abo i ami mester konosé. Si nos no tin konosimentu ku tin un úniko Dios, nos tin problema. Si bo idea di Dios ta un idea chikito, asi bo lo bai komportá manera un kristian chikito. Amén. Manera un kristian chikito. Manera un kristian ku no ta hasi diferensia. Amén. Mi ruman, Beibel ta bisa ku e Dios ei a wòrdu manifestá den karni. Esei no ta algo di nos, Beibel ta bisa. E úniko Dios, el a wòrdu manifestá den karni. Asina mes ta bisa e buki di Isaías kapítulo shete bèrs dieskuater. Asina mes ta bisa e buki di Isaías kapítulo nuebe bèrs seis. Wèl, ta bon. Señor mes lo duna, hala atras please. Dieskuater, shete dieskuater. Wèl, ta bon. Señor mes lo duna boso kiko? Un señal. Mira, e mucha muhé hóben lo sali na estado i lo duna lus na un yu hòmber. Le yam'é kiko? Emanuel. I e nòmber Emanuel ta nifiká Dios meimei di nos. Amén. Mi ruman, e úniko Dios Beibel a bisa ku el a wòrdu manifestá den karni. E no ta otro, no tin dos Diosnan, no. E úniko Dios Beibel ta bisa ku así tabata e anunsio profétiko di Isaías. E úniko Dios lo bai manifestá manera un hòmber. Amén. Asina mes ta bisa Isaías nuebe seis. E ta bisa Isaías nuebe seis, Pasobra un yu, un yuchi a nase na nos, ta un yu homber nos a haña. E ta karga e poder soberano riba su skouder. Nan lo yam'é kiko? Konsehero, Maravioso, Dios Fuerte. E niño, e baby ku lo bai nase tabata ken? E Tata Eterno. Amén. E Tata Eterno. Ken? E mucha ku lo bai nase. E, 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 Isaías a bisa, e ta e mesun Tata Eterno. I mi ruman i mi amigo, e ta algo ku abo i ami nos mester sa di dje. I nos mester konosé i nos mester siña otro hende di dje. Amén. Ban bisa amén. Asina mes ta bisa den un di Timoteo capítulo 3 vers 16. E ta bisa ku e úniko Dios a wordu manifestá den karni. Amén. No tin duda ku e bèrdat revelá di nos fe. Mi ruman, ban lesa esaki hunto ku mi, please. Ban lesa, kada persona, please. No tin duda. Kiko ta bisa ora ta bisa no tin duda? No pensa den otro kos. Boso ta wak ku Felipe ta. Sí. No tin duda ku e bèrdat revelá di nos fe ta kiko? Impreshonante. Dikon? Kristu Hesus a bini den mundu. Débil manera hende, deklará den shelu di ta bensedor dor di Spiritu Santu, mira pa mirá pa angel i proklamá na tur nashon, asektá ku fe pa hende rònt mundu i tumá den gloria di shelu. Amén. No tin duda, mi ruman, di kiko? Di kiko no tin duda? Ku e bèrdat revelá di nos fe ta impreshonante. Kiko? Kristu Hesus a bini na mundu. No ta otro. E ta e mesun Dios. Pero nos mester konosé nos doktrina. Amén. I mi ruman, e, e úniko Dios ku a wòrdu manifestá den karni, ku a bin i habitá meimei di nos, tende bon, e ta santo, e ta berdadero, e ta fiel, e ta úniko, e no ta divisibel, e no ta kambia, e ta e mesun Dios, e tin tur e poder, e ta presente den tur lugá, e ta doño di tur kos, e tin konosimentu di tur kos, tur kos a wòrdu kreá dor di su grandesa i su poder. Esei ta algu ku kada kristian mester komprondé. Si nos no ta komprondé ku nos tin un Dios grandi asina ta nos fe. Asina ta bo komportashon. Asina bo ta kana. Kualkier kos ta move nos bida. Kualkier situashon ta tira nos afó. Amén. Amén. Mi ruman i mi amigo, mi kier finalisá bisando, nos tin mester tene kuidao ku nos mes i ku nos doktrina. Kuida bo mes. I no separá un di otro, no. Kuida bo mes. I meskos kuida bo doktrina. Amén. Asina mes ku nos ta kuida nos bida kristian, kuida e doktrina. Amén. Pasobra, mi ruman, nan ta kana un ku otro. Amén. Amén. Mi ruman, un kristian por perde su bida kristian i su su relashon ku Dios moralmente òf doktrinalmente. Esei kier men un persona por bisa, Mi tin basta conocimentu di Bijbel. Sí, pero bo, si bo no ta pone cuidao cu bo mes y no ta obedece, bo por cay. Bo por bay afó. Y, y mane nos a bisa caba, nos tin hopi hende afó. Pero di conocimentu di Bijbel nan ta number one. Nan tin basta conocimentu di e doctrina. Nos tin diferente hende ku a kana ku nos, pero awor nan ta habri otro iglesia. Dikon? Nan no a kuida su mes promé. Nan a keda ku e doktrina, pero nan no a kuida su mes promé. I despues anto nan mester kibra otro kos. Dor ku nan no no a kuida su mes i nan a kibra tur e e regla di Beibel i kiko Dios a pidi pa bira un pastor, un homber, un lider, anto dor di esei nan a bisa no, ma hasi fau, mi mi ta kibra esaki, pero mi tin e doktrina i mi lo bai siña doktrina. Mi ruman i mi amigo, tur do tur ko e dos kosnan ei ta kana un ku otro. Bo no por bisa ku bo ta basta sabí di e doktrina, pero, pero no ta kuida bo mes. No ta kana den obediensia i santidat. Pero nos no por bisa ku nos ta kana den obediensia i nos ta bon kristian, pero nos no tin konosimentu di e doktrina. Amén. Amén. Mi ruman, si un kristian tin un bon salud spiritual, e ta kuida su mes i e ta kuida e doctrina. Un cristian cu ta tin si si bo ta bay dokter, dokter ta bisa bo, hey, bo mester laga algun cos, pero bo tambe mester pone cuidao cu e otro cos aki. Amen. Dokter ta bisa bo, bo tin sucu. I e ta bisa bo, bo mester laga tur carbohidrato y cosnan asina, pero tambe mester haci exercise. Tambe mester pone cuidao cu otro cos. Mi ruman y mi amigo, nos mester comprende esaki. No ta cana e doctrina na un banda y e comportacion na otro banda. Tur dos ta cana hunto. Amén. Y si nos kier impacta Aruba, nos mester cana cu tur dos, cu e doctrina y cu un bida cristian cu ta un ehempel. Amén. Amén. Boso por bisa amén. Mi ruman, nos mester cuida loke nos ta kere, loke nos ta siña y con nos ta biba. Nos mester pone cuidao con nos ta kere, loke nos ta siña y con nos ta biba. Amén. Amén. Mi ruman y mi amigo, dor di esey, dor di esey Pablo a bisa Timoteo, pone cuidao cu bo bida y cu e doctrina. Mi ruman, esaki ta algo hopi importante. Si nos kier yega te na final, si nos kier siña nos yunan bon, si nos kier laga nan un legado, mi ruman y mi amigo, Tin conocimento di e doctrina, pero biba e evangelio. Obedece evangelio. Si no nos yunan lo bay bisa, mi tata tin basta conocimento di e doctrina, di unicidad di Dios, di e fe, di e santidad, pero mi tata no ta mustra e comportacion cu e mester mustra. Mi ruman y mi amigo, nos mester comprende esey. Y si nos ta comporta bon, pero nos no tin doctrina, mañan nos yunan ta sigui den otro cos. Pasobra nan no a ricibi e siñansa di e doctrina mane Bijbel ta bisa. Pablo anto a bisa Timoteo, Poni cuidao constantemente cu bo bida. Permanecé den e siñansa aki, i si bo ta permanecé den dje, Timoteo, bo lo bai haña salbacion pa bo i pa cada persona cu ta tende di bo e palabra. Mi ruman i mi amigo, cuida bo mes i cuida bo doctrina. Mi kier invita boso pa lanta para. Ban bisa, Señor, yuda mi. Yuda mi Señor pa mi por cuida mi mes. Pa mi por tene cuidao cu mi vida. Pa mi por tene cuidao cu mi comportacion. Pero yuda mi Señor pa mi por tene cuidao cu e doctrina. Mi ruman y tende bon. Nos tin diferente sorto di doctrina. No ta unicidad so, no tin un Dios so, Bijbel ta bisa. Pero tin diferente sorto di doctrina. Santidad, fe, obediencia, perdon, salbacion, reconciliacion, hustificacion, propiciacion, gracia. Tur eseinan ta doctrina, mi ruman. Tur eseinan ta doctrina y nos mester conoce esei. Mi kier invita boso pa haci un oracion awe mainta y bisa, Señor, ata mi aki. Yuda mi, Señor. Yuda mi, Señor. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Cera bo wowo y bisa, Señor, Ata mi aki. Danki Dios. Danki Señor. Danki Tata Santo, danki. Señor, danki, danki Dios. Yuda mi Señor pa mi por cuida di mi mes. Kiko mi tin den mi mente, den mi kurason? Kual ta mi impulso? Kual ta mi deseonan? Yuda mi pa tin dominio propio, Dios. Pero tambe yuda mi pa kuida e doktrina. Pa tene kuidao ku e doktrina. O Dios, nos no por kere mane nos ta pensa. Mi no por krea mi mesun evangelio. Mi no por kana den fe mane mi ta pensa. No Dios, bo tin normanan, bo tin reglanan, bo tin siñansanan, Señor, ku mi mester sigui, mi mester obedesé. Den nomber di Jesus. Amén. Dios bendiciona boso tur, boso por sinta un rato. Nos kier tuma e momento aki pa nos honra tur nos tatanan, no? Anto, un special.